ICabinet imemelela abo bavotelweyo kuba banyaniseke eluntwini bagcine izithembiso zabo ezenziwe kubavoti. Ithi inkokheli kufuneka zenze isiqinisekiso sokuba ziphatha uluntu ngokulinganayo nangendlela engenamkhethe. Cabinet reminded all South Africans to strengthen our democracy by actively participating in forums and institutions which hold those elected to account. It called on the newly elected officials to keep true to their electoral pledges and to serve all people equally and fairly. ICabinet kwancome abemibeli abaye bagonyela i-COVID-19 bezikhusela kunye neentsapho zabo kulo bhubhane. Cabinet applauded South Africans who have chosen to protect themselves and their loved ones by vaccinating against the coronavirus pandemic. Our country has already administered over 22 million vaccine doses. 3 out of every 5 people aged over 50 years in our country are now vaccinated, meaning that 2/3 of the over 50 is vaccinated. I mean 1/3, my apology. We need to get to 5 out of 5 of such vaccinated age group by the end of the year. ICabinet ithi nanjengoko kulindeleke umsinga wesine liza kuqala kwakhona iphulo ivuma logonya abantu kwimpelaveki yomhla we-12 uya kutsho ngomhla we-14 kule nyanga ibongoza abo bangekagonyi kuba basebenzise eli thuba.